sense one of your friends, Hoodle? I feel like somebody's watching us. Maybe there's someone around here who needs our help. Right. That can't be. โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะสวัสดีคุณประภานะ All right. Bursting touch เราหานกฮูกไม่เจออ่ะ They've made cutlery out of Zugal fangs? What a waste. How so? They. จะไปหาแฟรงค์อะไรยังไงเขี้ยวอะไรเนี่ยโอเคอันนี้คือเมืองใหม่ที่เรามานะดูมีประชาชนเยอะแยะมากมายดูเป็นเมืองที่สวยงามแล้วก็มีดาวเต็มไปหมดโอเคเราต้องทำยังไงลองคุยกับประชาชนคนนี้ก่อนแล้วกันกาดแมนคู่กับจักรว่าอยู่แถวนี้เป็นฉาก I guess. Sure. ตามหาหนูคู่ Sure. ดาวเสียงรถค่ะไงอยู่แถวนี้ใครตาดีมองเห็นช่วยบอกหน่อยนะ Bird where are you นี่น่าจะร้องอยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้ Bird อ๋อ Maybe something's going on in the forest. เควสเยอะแยะมากมายแล้วก็บังคับให้เราอันเดอร์กราวอะไรเฮนนิ่งอันเดอร์กราวอะไรก็ไม่รู้ Okay. อันนี้เควสเสริมพวกเก็บเงินเก็บหนี้ตีนู่นตีนี่อะไรไปเรื่อยเปื่อยรับไปนะพอตีได้เราก็ค่อยส่งเควส Let's see what's going on around here. Yeah. ดูเมืองนี้เขาสงบสุขกันจ้ะ What's wrong?
Yes. Ah. How? ทำอาหารเพื่อน Hey! Got it. Yeah. Hey! Why are we humoring this old man again? Because there's no way I'm passing up a top secret palace recipe, okay? There's a surprise. เอานี่เยอะแยะมากมายใหญ่มากสาวน้อยคนหนึ่งกอดลานอยู่กับที่ I still can't believe I'm seeing Danins and Renins getting along. You never know. ทวินเวอร์เห็นนินกาไหมหรอชื่อใครเนี่ย So these are the training grounds. The atmosphere here feels different compared to the rest of Vicente. It's just a nicer name for a place where people go to fight. ทุกคน So, it's still a good way for us to test our strength. Stop. battle with Sweat. เฮด The small. Fire! Forces in flame! Sharpness! Damn it! Here goes! Are those arms even natural? When did I get hot? He's such a failure. Dance in the wind! Air thrust! Dance in the wind! Air thrust! Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade! Spread! Dance take care of ไม่ Poodle. ยากเนี่ยยังไม่ทันจะเล่นอะไรเลยตายแล้ว small cat fight อันนี้อ๋อค่อย Get lost! Go! I'm only getting started! Fires of passion coursing this flame! You got company! Dan, it's a duel of the arts! Raging cascade! Here's a healing arm! Flyers. I've got it! Let him march! Shut up, Law! I'm trying to focus! All yours. I was only trying to be nice. You're most comfortable at a range, aren't you? I'm not really built for close quarters combat. Nor am I. Don't worry. I'll help you keep a wide guard. Dance in the wind! Mega ray! Air thrust! Raging cascade! Spread! Dance in the wind! I'll crush you! Lightning reflexes! Tenebrous claw! Eat this! Here's a healing arm! Dance in the wind! This one's mine. Air thrust! Glacial spear. Onyx! Carve through arms of the demon Dance in the fang. wind! Finish it. Air thrust! This ends now! Consider yourself finished. See you continue on in that Dance in vein. the wind! Air Yes, thrust! my lady? Something you wanted to say? Not on my watch! Tough field! This one's mine. ทำไมมันต้องสู้ไปเรื่อยๆเลยเหรอ Air thrust! Raging cascade! May have bit off more than I could chew. We've turned the tables on him. There are still more Air left. thrust! Right. No time to hold back. Dance in the wind! Mega Air Thrust. thrust! One more! Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade!
worth of them. Want me to pick up your slack then? Just pointing it out. These little ones are hardly worth our time. Less talking, more pummeling. Cut them apart to your heart's content. แผลลง Dance in the wind! Air thrust! You picked the wrong fight. Dance in the wind! Air thrust! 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 Finish it! Demon Tail! Dance in the wind! Air thrust! Dance in the wind! Air thrust! Dance in the wind! Air Finish thrust! it! Ready! Anything in armor is all Eat mine. dirt! โอ้ยขนาดนี้ยังได้โอ้โหจะผ่านไหมเนี่ยชาเลนจ์ก็ยากเกิน Little help! Air thrust! Close one! Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade! Spread! Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade! Spread! Dance in the wind! Air thrust! ตีมันตายไหมเนี่ยเพื่อน Bullseye! Dance in the wind! Air thrust! Raging cascades! Spread! Fires of passion course in this blade! Cover the caster! Dance in the wind! Air thrust! Here goes! Not on my watch! Dance in the wind! Air thrust! Ow! Close one! Right back at ya! Huh! Take that! ชาตินี้จะ Dance in the wind! Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade! Spread! Dance in the wind! Air thrust! โอ้ my god Dance in the wind! Ow! ให้ตายไปเลยเด็กนะคะ Spread! Raging cascade! โดนที่ละหนึ่งแต่วันก็ตายกันจะชนะมันไหมเนี่ย No more Miss Nice Girl! Dance in the wind! Air thrust! Failure's not an option! Raging cascades! Spread! Dance in the wind! Air thrust! Dance in the wind! Air thrust! Here goes! Air thrust! Dance in the แล้ว wind! ดูมันเป็นดอกตีมันเข้าเทียร์อยู่ I'm sorry. ดูกรุณาตายให้หน่อยเขาให้เลเวล20พอพักคือพึ่งอ่ะพระเอกตอนนี้ปรับอะไรไปแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย โ
จัดไปเป็นสถานที่เอาไว้เล่นแบบว่าลงแบทเทิลเอาของลุกอลาว What's this doing here? สวัสดีสวัสดีเขาไม่ได้เขาไม่อนุญาตให้เราเข้าไปโอเคสงสัยเราต้องไปอีกด้านหนึ่งนะเมืองนี้ยิ่งใหญ่มากอุดมสมบูรณ์แลดูแบบประชาชนก็โอเค My dad's working in the quarry today. So's mine. I'm gonna help him when I grow up. Looks like Danins are working in the quarry. Let's go check it out. หมอแตกกัน So, do any of you know anything about Lord Dohalim? ดูนักขี่ I think I remember hearing something back in Sislodan about how he fights using a rod. A rod? I don't know the details, but from what I gather, he swings a long rod around and uses it to stab and smack people from afar. I think there's also something he does with, like, trees or grass or something. I forget. Grass? Bear in mind that Eldimenencia harvests Earth astral energy. It would be no surprise for him to have some sort of control over plants. So basically the point is we know nothing about the guy. Wish we weren't going in completely blind. มีสองทางมีทางตันไปนะอยู่ทางเดียวแล้วล่ะมันจะต้องมีเพื่อนอีก2 คนผู้หญิงคนหนึ่งในเทรลเลอร์แล้วก็ Stay sharp. We're going in. I'm sorry. I'm not แล้วก็อีกคนหนึ่ง feeling well today. เป็นผมแด Could ง I please take the day off? ผู้ชาย Oh, that's terrible. Rest up and try not to strain yourself. I'll let the others know. Thank you. I appreciate it. Everybody seems so happy working here. And it seems like the soldiers are there to actually protect them rather than keep an eye on them. I don't get it. How can it be like this? ประชาชนแฮปปี้นะ Halt! โอ้นี่ไงคนนี้ I presume you're Alphin, of Orbis Calaglia? I'm Captain Kisara of the Eldimenencia Guard. นี่นะคนนี้นี่ Just Kisara? No last name would make you a เป็นพวกเรา Danin. นะ So it does. Is that a problem? The guard. Wait, so you're saying the Lord of Eldimenencia has Danins protecting him? In this country, Danon guardsmen aren't unusual. Everyone who enlists does so of their own free will. She sounds like she's serious, Alphin. คนนี้นี่อยู่ในเทรลเลอร์นะ That makes no เป็นพวก sense. เราอย่างแน่นอน Don't your people remember 7 years ago?
Wouldn't you be grateful if you were finally allowed to live as a free person? And for my part, there is no greater honor than being chosen to serve His Excellency, Lord Dohalim. I feel no shame. But all of that aside, I came seeking you, Alphen, at Lord Dohalim's behest. He wishes an audience with you. With us? Indeed. He awaits you at Ottolina Palace. That is, if you choose to accept. I am here only as a messenger, not a kidnapper. Your reply? All right. We'll meet your lord. Very well. I shall return and deliver your acceptance. Please don't keep him waiting too long. Before you go, what lies beyond this point? A quarry manned by Danan laborers. Nothing else? There's a Danan medical facility for the severely ill at the back. However, for sanitation reasons, it's kept off limits, even to guardsmen. That was odd. Why do you think this Dohalim would want to see us? It's probably a trap. Still, they already know we're here. Not like we can start being stealthy now. We might as well listen to what he has to say. Hey, are you sure about going? What if it's a trap? That's no reason to back out now. Boss right. I get your concern. We should buckle down. หลอดเขาอยากเจอเราแจ๊แกเป็นการ์ดแล้วเจ๊แกมาเป็นกัปตันอะไรก็ไม่รู้นะของที่นี่แล้วเจ๊แก Whew. I don't sense any more enemies. เหมาแตกกันละ I just don't get it. The Danans have endured years of suffering. How could they just turn around and trust the Renans all of a sudden? Yeah, I've been wondering the same thing. But I guess they must have a pretty good reason, right? Like what? What could erase 300 years of pain and suffering? Maybe it's precisely because they suffered for so long that they see Dohalim as something of a savior. Hey, whose side are you on here, Alphen? Relax, Rinwell. All I'm saying is that we shouldn't jump to assumptions about these people until we know more about the situation. I just don't get it. That Kisara woman. She sounded pretty smug about serving Dohalim, didn't she? She still has a Renan for a boss. How is that any different from being a slave? Renan society is a meritocracy. To us, it's seen as natural that those who sit at the top rule over the rest. It's the same old wall as the rest of Dana at the end of the day, just with a different coat of paint. I guess it can change people's attitudes if they can at least serve someone they respect. But they're still being deceived. It's obvious that's what's happening. On the one hand, her loyalty really did seem to be genuine. But on the other hand, Calaglia had its fair share of Danans who just accepted Renan rule because it was all they'd ever known. With that in mind, it can be hard to tell if her loyalty truly came about on its own, or if it's just the result of years of subjugation. Who knows? It might clear some things up if we hear what Dohalim has to say. Yeah, you're right. Let's make our way to the palace. I guess that towering structure at the center is the palace. You think it's dangerous to go inside? It's not a question of danger. ตัวความชัวร์แต่ที่นี่ดูท่าแล้วน่าจะดี We're going inside regardless. ที่นี่จะประชาชนอะไรดูมีความสุขแสดงว่าที่นี่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วทหารนี่เฟรนลี่กับประชาชนมากต่างจากเมืองที่ต่างๆมาที่เราไปเนาะ
ก่อนเผื่อต้องต่อสู้ ไม่รู้ว่ามาดีมาร้ายคุยก่อนอีกนี่ไงต้องให้เจ๊แกพาเข้าไปHey! เข้าเองไม่ได้ต้องให้เจ๊พาเข้า Pretty fancy place they got here. There's no way this isn't a trap. ดีหรือไม่ดีก็เดี๋ยวดูกันตรงนี้แหละ Your guests, my lord. Thank you, นี่มา Kisara. หลอดนะเอาคนนี้ You're คุณ the พี่เรา wielder of นี่ the blazing sword, ในเทเลอร์ the liberator of Calaglia. You do dress Lord, humbly for Lord. someone of such grandeur. But where are my manners? I am the ruler of Elda Menencia. I'm Lord Dohilim Ilkaris. If you know who we are, then you know how strange it is to invite us into your palace. I thought I'd clear up your misconceptions before things could escalate. What do you say? You did come here to defeat me, did you not? Perhaps, and what if we did? Are you planning to fight us here? I don't think that will be necessary. After all, I imagine you've taken in a fair amount of his scent by this point. Have you come across even one slave being abused? Soldiers killing for sport? Suffering of any form? I would hazard that you have not. หยิบมาเลยอะไรเงี้ยการแต่ง For I have liberated Menencia from its suffering and brought joy to its people. But if these results are not enough to stay your sword, I commend you for your boldness, but it won't work on me. Still, your would-be assassination cannot go unpunished. Alphen! Fair enough. Allow me to host you for dinner. We shall continue our talk then. Kelzelik, Yes, my lord. please escort our guests if you would be so kind. As you wish, sire. เป็นคนดีซะงั้นไม่หลอดเป็นคนดี That's what you get for being so careless. What I get? What were you thinking attacking him on your own? What are you upset about? Our whole goal is supposed to be overthrowing the lords. Remember? He could have been hurt. And it wouldn't have been the first time either. What's gotten into you? Hey, you do know that Alphen is really just worried about you, right? He's worried? I mean, that's what it looked like to me. But, maybe not. โดนตบทีสกิลขึ้น แล้วสกิลจะเอาอะไรเยอะแยะ 1,500 ตีมอนทั้งฉากเลยวะเนี่ย ตีมอนทั้งแบบ ทั้งแผนที่เลยป่ะ ทั้งแบบแผนที่เมืองทั้งหมดเลยอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยมันจะ SP อะไรเยอะมากมาย It pains me to see that Renan cuisine isn't to your liking. I asked my chefs to prepare only the finest delicacies available. Two wasted opportunities. ไม่มีใครอยากกินสักคน ขวดโดนวางยาสุดฤทธิ์ Why did you set the Danans here free when you took over? But you are mistaken. You see, I may rule single-handedly,
But on my own, even I cannot change the order of things. But what is within my power is the welfare of the people. The fostering of a mutual respect among the classes. This I can change. Sounds a lot like the Danans are still oppressed, if you ask me. Only in the sense they continue to serve as laborers, yes. However, I assure you they are fairly compensated for their efforts. This harmony we strive for is the current pinnacle of Ren and Danan coexistence. Harmony and coexistence between the Renans and the Danans. What about the crown contest? This doesn't exactly make you a shoo-in. And yet, the Danans here are even more productive than when they used to face daily lashings. In any case, the crown contest is of little importance to me, and even less to Elda Menencia. You see, I have no interest in becoming sovereign. Ah! มีเล่าอดีตให้ฟังด้วยนะ Stop this! Please! It's over! Stop! How could you? I swear, I'll never forgive you for this! It is not by choice that one assumes the throne of a realm. But sovereign is a different matter entirely. I have no interest in playing their game. Are you saying you'll withdraw from the contest? I guess if you don't plan to ascend the throne, there's not much reason to harvest energy from Danans, is there? Let the ambitious fight it out amongst themselves. All I care for is maintaining peace throughout my realm. So what? Your personal desires are all that matter to you? Take a look in the mirror. I may not play their games, but you have outright betrayed your own. You've torn down 2 of my fellow lords. What precisely is your aim? Spare me your answer. I care not for your reasons. Suffice it to say, I will not impede you. That said, should you threaten the peace of my realm, I will respond. I suggest you conclude your business and leave Menencia at your earliest convenience. Kelzelik. Our guests depart. Please see to their lodgings for the night. ยังไม่ทันกิน I shall arrange for rooms for you all at a local inn. It is a short ways down the road. You may stay there for the night, after which I suggest you promptly make your departure. ยังไม่ทันจะกินข้าวเลยอ่ะบนจานดูท่าแล้วจะอร่อยตบยุงก่อน
Damn, look at how ritzy this place is. How many rooms do you think it's got? Don't you think you're being a little too relaxed? They could strike at any moment. If they were going to attack us, they would have done it already. โอเคปราสาทมีของไหมโอ้โหปราสาทเนี่ยมันหรูหรามากมันหรูหราหมาเห่าเวอร์อลังการแล้วเราแอบเข้าห้องชาวบ้านเขาได้ด้วยหรูอะไรกันเบอร์ไหนเนี่ยอันนี้ทางเข้ามา พรุ่งนี้เมาส์แตกกันอีกแล้ว So you're the blazing sword of Gouludworld now, huh? Come to think of it, I remember Ganabelt calling you that too. Yeah, you're getting to be pretty famous among the lords. Yeah, and that's not a good thing either. What do you mean? That's something you should be proud of, if anything, Alphen. They're scared of you, man. You're a real badass. It's not as simple as that, Law. The more well-known he is, the more people might come after him. No, that's not what I'm worried about. It isn't? When people call me that, it feels like there's something hanging over me that shouldn't be there. It's hard to put into words, but it's something that doesn't feel like a part of me. Something I can't let be a part of me. Or else. Well, I still think it's pretty amazing, but that's just me.ชื่ออะไรนะลูกชิซาระคนดีก็ต้องจุดของชาวบ้านคือนางนี้แบบเป็นการ์ดของหลอดนะห้องไหนอีกนั่งบนหมูป่าเกินเขาไม่ได้เชอรี่รู้ทันเราจะมาขโมยของล็อกประตูไว้
เป็นเราต้องเป็นดีฟีน4หลอดแต่ว่ากลายเป็นว่าหลอดคนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายอ่ะเหมือนบ้านเมืองประชาชนมีความสุขอยู่ดีกินดี So what is Mahag Sar exactly? One of the 5 realms of Dana. ไม่มีปัญ From the หา sound อะไร of ด้ it, วย Kelzelik had some dealings with. มีความจำเป็นต้องไปดีฟีนเขาบ้างแอนว่ามันแข็งตัวแตกอยู่แล้วดูดิบ้านเมืองมีความสุขกันเหลือเกินประชาชนอยู่ดีกินดีนะไปโดนอะไรมาช็อปข้างในหมดแล้วเนาะลงล่างอ่ะมันมีประตูล่างอีกอ่ะถึง Fมันจะยิ่งใหญ่อะไรเป็นขนาดไหนเนี่ย Star Waiting Room จะหรูหราอะไรกันขนาดนี้สงสารคนบ้านนอกหน่อยบ้านนอกวิ่งไกลเกินKitchen Do you sense one of your friends, Hoodle? Maybe something's going on in the forest. Storeroom 1, 2สวัสดีคุณวิชิตนะเดี๋ยวไปได้เพื่อนใหม่ คนนี้แหละทั้งหลอดเนี่ยนะเพราะมันอยู่ในเทรลเลอร์สองคน I'll take that. I think Hoodle's hungry. Funny. I could have sworn that was your stomach making all the racket. Whoa! What is this place? The shelves here are filled with books! Not just Renin books either. There are tons of Danon ones too. Rinwell, I
get that you're excited, but we've got more important things to worry about right now. Yeah, you're right. Sorry. เสียงเพลงอย่างคาสเวเนียคนบ้านนอกอย่างเราเข้ามาแล้วหลงทางเอ็นทานพลาซ่าทางออกอยู่ไหนเนี่ยฝั่งนี้อีกที่ใหญ่โตอะไรดีขนาดนี้ออกไปทางเดียวกันเนี่ยมันเชื่อมกันหมดเลยบ๊ายบาย Do you really think we should trust accommodations from a Renan Lord? How do we know it's safe? Like we have any other choice. We can't go and set up camp outside of town at this hour. Honestly, I'd still take that over staying here. What if they try to kill us in our sleep? I doubt that's the case. His best chance to kill us would have been back at the palace. His true intentions aside, for now, at least we're in his good books. Then we probably shouldn't test his patience. Let's find that inn and check in. เขามาแตกเรื่องหลอดกันนะว่าไว้ใจได้ Interesting. ไหม All we ever got was a tattered blanket, a rock-hard bed, and well past its prime food. What are you talking about? What we got for our slave labor back in Calaglia. As you can tell, it wasn't much at all. Here, the Danans get the same basic amenities, but the quality is way better than anything we were given. Hell, apparently they even get... เมาเรื่องหลอดแอบเมาเรื่องหลอด So that was Lord Dohalim, huh? He sure is something. Definitely not like the other lords we've met up until now. At first, he sounded like just some snobby royal, but he immediately shut down Shion's surprise attack. He's tougher than he looks. Definitely. After all, he's a lord for a reason. The food was pretty damn good, too. Why are you two complimenting him? You just said it yourself, Alphen. He's a Renan Lord. Yeah, but he didn't act hostile towards us. You're reading him wrong. He's acting indifferent. He's attempting to keep some distance between himself and everyone else. It's obvious. What are we going to do then? Vicent seems to be legit peaceful. Are we just gonna do as he says and leave things be? I'm not entirely sure. For now, I think it would be best for us to rest at the inn and think about our options. ใกล้มืดแล้วแหละไม่ใช่ใกล้มืดหรูหราอะไรกันขนาดไหนเนี่ยโอ้โหบ้านเมืองนี้หรูหราเหลือเกินสุดเวทป่ะ
Yes. Right. No way. Hi, don't put... Great! That, What? I guess. Law. Yeah! Whoa! Is that? Oh, this is bad. Ah! Just great. Yeah! คอมเพลตแล้วจะได้เงินเลยค่ะ เราก็ต้องทำไป Man, that was amazing! No wonder the old man was so gung-ho about it. See? What did I tell you? Sheila? เดี๋ยวไปที่อินเดี๋ยวนี้ You've got sauce on your face. เขาเอาเป็นว่าแบบ เราจะไว้ใจหลอดนี้ได้หรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ใช่แบบเรานอนแล้วโดนฆ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูแล้วดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะมาทำร้ายเรานะดูทรงแล้วหลอดเป็นคนดีนะ Welcome, fair travelers. Lord Dohalim's retainer told us to expect you. Huh? It is an honor for you to stay with us. Please, make yourselves comfortable. มีแมวดำมาแอบดู This is better than I expected. The room. It's nice. Huh? Oh, yeah. ไหวไหมเนี่ It ย is pretty nice. You okay, La? You're a million miles away. Nah, it's weird. I felt strange ever since we arrived here. Can't seem to shake it. Maybe it's something about this place. You're just tired. I'm feeling pretty sluggish myself. You too? Seriously, you two? A word to the wise, our work here is far from over. Get yourselves together. Sorry, but I need to call it a day. Let's meet back here tomorrow morning and see where things go from there. Sound good? Sure, but keep an eye out for anything strange, okay? We still don't know how safe this place really is. Are you two feeling any better? Yeah, a good night's sleep seems to have done the trick. I wonder why we felt so out of it. You think it might have been because of all the food we ate? You don't think they slipped something into our food, do you? That must be it. If they were making an attempt on our lives, we'd know it by now. Though, on the other hand, they could be warning us off. Come to think of it, you didn't eat anything at the meal, Rinwell. Aren't you starving? Oh, I made myself something later. You missed out. That was some mighty fancy grub they served yesterday. What? And give the enemy a chance to poison me too? Are you crazy? What's the big deal? Shion ate it too, remember? And we both tried the same stuff. Well, maybe they laced it with poison that's only harmful to Danins, hmm? That's enough, Rinwell. A cat? Where'd it come from? เมื่อวานเลย There's something on its collar. Hold on a sec. I think it's trying to lead us somewhere. I'm gonna follow it. Hey! Where do you think you're going? หนูแมวไม่ตามไปนะไหนว่าหนูเวียน follow back cat There it is! Stay close. We're gonna lose it. What's gotten into you, Law? This might be the lead we've been waiting for. Seriously? Yeah. Some people train animals to act as messengers. They don't attract attention, see? And you think that someone might be using that cat? To reach out and send us a message or something?
I could be wrong, but it's possible. I'm impressed. I would never have thought of that. I should know. We used to use them in Cyslodia. She's so adorable. You say something? เมาอีกแล้วเมาตลอดเวลา So, that black cat. เมาตลอดเวลา Where are you? Cat. Where do you think it's trying to lead us? Who knows? We should hurry. We don't want to lose it. เห็นน้องแมวเขาให้เราตักอะ Whoever came up with this is pretty damn clever. Yeah, it just looks like an ordinary cute cat. We lost sight of the cat. After the chase it's led us on, there's gotta be something. เรือกาฟอเรส I get that under... คุยกันตลอดนะฉันจะไม่ได้เล่นเพราะคุยกันนี่แหละ โอ้โห I won't forgive you! Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade! Spread! Freeze laser! Dance in the wind! Air thrust! We've turned the tables on him. There are still more left. Right. No time to hold back. Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade! Spread! Barely a blip on our radar. เอ๊ะน้องแมวไปไหนอะก็ไม่รู้อะไม่เป็นไรกลมๆไม่ใช่ Oh my god. It'll be a breeze. Get in, get out. Air thrust! Art expert coming through! Air thrust! You're mine! This one's mine! Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade! Do it! We've turned the tables on him. There are still more left. Right. No time to hold back. Dance in the wind! Air Glacial thrust! Alpha! This ends now! Consider yourself finished. I wonder if we can make new weapons with this. The reason the trees around here are so big is because of astral energy, right? It's possible, but give them enough time and trees can get pretty big on their own without any extra help. ว่าทางเยอะเหลือเกินน้องแมวก็หายไปเลย I've got a really bad feeling about this. Burn in hell! Run you through! Dance in the wind! Air annihilation! Raging cascade! Glacial spear! Alphen! This ends now! Consider yourself finished. I feel stronger. I mean... A bit. Good. We're counting on you, Rinwell. On me? Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade! Spread! Mega ray! One more!
Whatever you do, just stay away from the spores. Here's a raging cascade. We're thinning them out. We won. I'll admit I'm impressed. Very slight. เรียบร้อย My fists are crushing it out there. มันมีทางลง Hey, what do you say we fight that shining enemy? Oh man, I hope I live long enough to regret it. Now you see what I can do. They may look cute and stuff. The tide of battle has turned. That's the power of comrades in arms. I'm freezing. Sia, can you take care of them? No sooner said than done. An astral art? That's my cue. Shut him down. Raging cascade. Dance in the Theon. Astral energy. Full throttle. Certainly not bad. No complaints here. ท่าเปิดหีบน่ารักมาก ดูท่าเปิดหีบโอเคตรงนี้ให้เรามาเก็บของเฉยๆนะแล้วก็มีทางลงวันนี้กับทางขึ้นไปไหนเหมือนว่ามันจะไปยาวนะมันจะมีขึ้นให้ไปเก็บของอะไรวะนี่เหรอเราต้องขึ้นเหรอเพื่อนๆWhoa! Ow! There! An opponent like this should be easy. I never miss. Raging cascade. Spray. Searing flame. Reload. Air thrust. Raging cascade. Spray. Searing flame. Reload. Air thrust. Burning. ตอนแรกก็เล่นตัวต่อยอะไรก็ I need to be stronger. หลังเมื่อยมือเหนื่อยอะก็เลยเล่นมีแล้วกันเล่นพวกนักเวทนะไม่ต้องกดรัวๆเดี๋ยวจะขึ้นกลับมา Careful, we don't want to fall here. Yeah, I doubt anyone นี่ไม่ใช่นะเนี่ย would hear if we even called for help. I don't think people flattened into panic. Looks like trouble with a capital T. Together, we've got this! Raging cascade. I'm crowded enough. Be careful, everyone. This one is the normal. Guard seal. There. And again. It got fired. I'm done. Let him march. We got the advantage. Good. Get toasty. Burn strike! Right. Next one. Take this! Already on. Air thrust. Raging cascade. Glacial spear. Here's the evil. Infernal torrent! โอเค Looks like we won. I found some equipment. นึกว่าให้ขึ้นมาอะไร ขึ้นมาหีบนะ Let me take a look at it. ขึ้นมาแล้วก็ต้องลงตรงนี้แหละ
My heart skipped a beat there. ลงมาปวดที่เรามาดูกันว่าน้องแมวจะพาเราไปไหน I won't forgive you! Air thrust! These jerks! Raging cascade! Mega ray! Spread! Here's a wind! Air thrust! Not in your tree! These little ones are hardly worth our time. Less talking, more pummeling. Cut them apart to your heart. I still got a ways to go. เขาเหมือนเขาบังคับให้เราเก็บเวลด้วยนะ I won't forgive you! Air thrust! This one's mine! Swallow blade! Raging cascade! Spread! Dance in the wind! Air thrust! This one's mine! We are freaking invincible! These little ones are hardly worth our time. Truly are Less strong! talking, more pummeling. Cut them apart to your heart. Now see that you don't get in trouble again. Leave an enemy's arc to me! No complaints here! Take that! Burning strike! There's always room for improvement. โอเคนี่บันไดทางขึ้นลงไปทางนี้ วิ่งออกไปทางนี้ Hey, look at that enemy! Looks like trouble. Together, we got this! Dance in the wind! Healing circle! Raging cascade! Did you just hear me? Yes, I need you, remember? Right. We're in the home stretch, guys! What'd she say? Eyes on the prize. That focus goes double for you, Me? How come I get singled out? Glacial spear, pierce evil! Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade! Here goes! Hear me! Flame of fury! Dance in the Glacial wind! spear, Air pierce evil! thrust! Freeze Lancer! Am I on a roll or what? Well, look who's in a bright and shiny... โอ้โห Little help! Glacial spear, Air thrust! This one's mine! Raging cascade! Tag! Dance in the wind! Air thrust! Now you see what I can do. I guess you have your uses now and again. Told you, mine's unstoppable. Shame you're not like that all the time. คือพรแก้วเวลาใช้ท่า barely a blip on our ฮิ radar. วจะใช้ CP อะไรนะ แต่ถ้าเกิดใช้เวทปกติทั่วไปดินน้ำลมไฟอะไรเงี้ยมันใช้ลูกแก้วเฉยซึ่งลูกแก้วกดไปมั่วๆมันก็ขึ้นยืนเฉยๆสักพักมันก็ดีดขึ้นมานั้นก็เลยทำให้เราเล่นแบบก็เลยทำให้เราแบบว่า I guess we can take this? เล่นนักเวทสบายมากเลยกดมั่วๆลูกแก้วก็ขึ้นยืนเฉยๆสักพักเดี๋ยวมันขึ้นมันก็ไล่ Gotta break through! Dance in the wind! Come one, come all! เขาให้กดแบบ Take that! Raging cascade! Here's a healing arc! Burn! Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade! The tide of battle has turned. That's the power of comrades in arms. Dance in the wind! Comrades in
in the wind! Air thrust! So much for sitting this fight out. That wouldn't be a complaint, I hear. Nope, that is silly. Dance in the wind! Air thrust! Looks like it could be worth something. The design of this equipment is really interesting. You must Okay. really like it, Alphin. Everywhere you look, it's nothing but green, ข้างหน้านี่ดาวนะเนี่ย green, ใส่ and เจอ more แบบ green. ตัวอะไร Just เนี่ย like Calaglia. Dance in the wind! Air thrust! Fires of passion coursing the field! This one's mine! Raging cascade! It's over! Where are you going? Who wants to stop him? Astral energy! Say no more! Got it! Well done! You made quick work of it. Want me to pick up your slack then? Just pointing it out. Any injuries? ข้างหน้าจะดูก่อนไปดูก่อนนะดาวมานี่ไงมันงานใหญ่แล้วค่ะงานช้างตอนแรกว่าต้องมีอะไรข้างหน้าอย่างแน่นอนเราเช็คไว้เพื่อความปลอดภัยพ่อค้าคนกลางทำอะไรให้เราได้บ้างทับได้ยังพระเอกคนเดียวอีกแล้ว I'm impressed how well balanced this thing is. แค่ฟุกเลยนะ It's crazy. I've never seen anything like these plants before. It's like they're an invasive species. Not that I'm surprised. Calaglia's all dry and Cyslodia is... Watch out! The hell? Is that a Zoogle? That thing is huge! Everyone, be careful! Why can't these dumb plants just keep to themselves? Less whining and more fighting, thanks! Yeah, I got you. Watch it! The enemy is over there! Air thrust! Raging cascade! Dance in the wind! Air thrust! Don't mind if I do! Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade! You picked the wrong fight! Damn it! I can't get close enough to hit the main body! Let's start by taking out the tentacles! Rising Wyvern! Here I come! Go dance Well, in the wind! we're on the home stretch now. Air thrust! Don't take your eyes off the Raging prize. cascade! I'm quite aware without you reminding me. Freeze Lancer! Rising Wyvern! One more! Dance in the wind! Air thrust! Dance in the wind! Air Rising thrust! Wyvern! Okay, here I go! Dance in the wind! Air thrust! Where are you going? I can carve through You armor! beat me to it. In the wind! Gotta be quick, or I'll take them all myself! Oh, like hell. Raging cascade! Sighted! It's over! Dance in the wind! More They're surrounding Zuko's? us! Keep calm and take them down. Dance in the wind! Rising Air Wyvern! thrust! One more! Raging cascade! Rising Wyvern! It's over! Rising Wyvern! Magic is there! Air thrust! You art expert coming through! Okay, here I go! Not on my watch! Here I come! Raging cascade! Spread! Dance in the wind! Air thrust! Rising Wyvern! I'm on it! Rising Wyvern! Dance in the wind! Air thrust! Into the fray! Dance in the wind! Air thrust!
Now you see what I can do! Dance in the wind! Air thrust! You know, Law, watching you really makes me realize... Makes you realize what? Maybe thinking too much gets in the way sometimes. Exactly! Don't think, just keep swinging. We're thinning them out. Please, more like me. I'll admit I'm impressed. Raging Very cascade. slightly. Dance in the wind! Air thrust! The close one! Here goes! Bullseye! Dance in the wind! The wrong fight! Air thrust! Raging cascade! Dance in the wind! Air thrust! Flame of fury! Burning! Dance in the wind! Air thrust! Dance in the wind! Art expert coming through! Glacial spear! Dance in the wind! Astral energy! Full throttle! Everyone okay? I'm starting to get that it's a trap feeling again, guys. We'll just pray you're wrong. Hey, there's that cat. Looks like it's not done leading us yet. What? ทำไมทำหน้าอ I ย่างนั้น think น่ะ I'm getting stronger. ทำไมรอทำหน้างั้นน่ะ Should we really be... จะมาเป็นตัวร้ายไม่ได้นะ This is great. The taste and aroma will blow everyone away. Mind if I join you, Law? ทำไมทำหน้าเหมือนเป็นตัวร้ายเลยหรือรอเป็นสปาย Night! I feel pretty refreshed after that sleep. สรุปแมวจะพาเราไปที่ไหนเนี่ย This had better not all be for nothing. Somehow I doubt it'll be a wasted trip. Really? You know, for a guard, you're not too good at tailing people. Not to brag, this kind of thing is my specialty. So it really is you. When Law told us, I almost didn't believe it. I'm just surprised you could do two things at once, Law. What's that supposed to mean? It looks like somebody needs to be put in their place. The one time I wanted to resolve things peacefully. Oh my god. What the hell? I thought you wanted us to leave. You'll never make me talk. Not helpful. In fact, you're pretty damn stubborn, you know that? Here I go. Armor won't save you. There! I'm on your mark! In the wind! Air thrust! Raging cascade! Glacial spear! Here's evil! Damn it! Now I'm in the groove. Dance in the wind! Air thrust! Raging cascade! Spread! Magic is there! Air thrust! Piercing now! Raging cascade! Spread! They're not playing around! It's almost too strong. Then I'll split it open. Be my guest. In the wind! Air thrust! Meteor! Dance in the wind! Air thrust! Piercing now! Rising
I never miss. Don't mind if I do. Dance in the wind. Here's a raging cascade. First aid. Spread. Dance in the wind. Air thrust. Raging cascade. Spread. Annihilation. Flame of fury. Air thrust. Take that. I'm sorry to be a bother. We've all got enough on Yes, ma'am. Dance in the wind. Air thrust. Raging cascade. They're not playing around. Order won't save you. Fires attached to course in this flame. Sharp hit. Burn! Lightning. Raging cascade. Flame of fury. Burning. Dance in the wind. Air thrust. Breathing meteor. Dance in the wind. Air thrust. Where are you going? Raging cascade. Piercing roar. Dance in the wind. Air thrust. Dance in the wind. Air thrust. Here I go. Raging cascade. Raging cascade. Dance in the wind. Air thrust. Arch seal. Don't mind if I do. Eat this! That's enough! Another ammo. Now you see what I can do! Burn! Annihilate. Dance in the wind. Air thrust. Raging cascade. Do it! Look sharp! Lightning Tiger Blade! อะไรของเจเนี่ยยังถูก What's your deal, huh? Did Dohalim put you up to this? You send us away and then come to finish us off? I don't buy it. I wonder. We came here following a black cat. What reason could you have for tagging along? Certainly not as a spy. You think she might have business with whoever called us out here? And even if she did, I highly doubt she was trying to keep us from harm. Am I wrong? Just who was it that led us out here? Answer me. Are you serious? Hold your horses. I'm the one who summoned you all here. Well, maybe not all. Nice of you to drop by, Kisara. It's been a while. You two know each other? Hello, brother. อยู่ดีๆก็มาลากเรามาสู้กับเจ๊จะตามมาเพื่อ So, you're the big heroes who liberated Calaglia and Cislodia, huh? It's an honor to meet you all. We didn't do it all on our own. We had a lot of support from others along the way. So, wait. Kisara's your sister? Yep, that she is. The only family I have left. She was the dreamer of the two of us, full of hope for the future of this realm, for both Danans and Renans alike. For siblings, you two don't exactly look like you're on the best of terms. That's because Miguel here is a traitor. Isn't that right? We were in the guard together. That is, until he was caught plotting to assassinate His Excellency Lord Dohalim. He took off after that. Is that true? You still believe that's what happened? I don't see why I shouldn't. Even if the truth slapped you in the face, you'd reject it. Same as back then. Heck, even now I'm still working to serve Lord Dohalim. More lies. You haven't changed. Before Lord Dohalim came to power, this country was ruled by an oppressive regime. We lost both of our parents to it. Back in those days,
There were countless Danan children who had been orphaned by the Renan's tyranny, just like us. So we formed our own families among ourselves and helped each other out, surviving as best we could. And then Lord Dohalim came along. He abolished the oppression that kept us down, and the Danans were treated like people again. Menancia was reborn under his watch, and orphaned children became a thing of the past. If so, then why did you betray him? I'm not done talking. I'm sure you know the Renans are trying to harvest astral energy from us Danans. Yes. Shion here told me that's how they decide their next sovereign. That's right. There are 5 types of astral energy: earth, water, fire, wind, and light. All of them are contained within every living being. And that's the excuse they use to enslave us. You ever wondered what happens to living beings and other matter when they lose all their astral energy? They just die, or so I thought. If only. See for yourselves. What the... Is that metal? Not metal, but to be honest, your guess is as good as mine. I believe it's... nothing. Matter with no physical form. Just a reminder of what was once there. They call it the hollowing. The hollowing? The process itself is invisible to the naked eye, but it makes the impacted area reflective. Once it consumes my whole body, that's it for me. I'm dead. What? That can't... Miguel, when were you going to... A sinister plot is unfolding as we speak. One Lord Dohalim is likely none the wiser to. It was blind luck I even found out about it. I tried to warn the man for all the good it did. Take a look at this. It's called the Fruit of Helgen. When a Danan eats this fruit, their body enters a heightened state, one that causes them to emit more astral energy than usual. Hold on. Could this be the reason Alphen and Lao were feeling out of sorts last night after we ate with Dohalim? Sounds like you've been introduced to these things before. None too surprising either. Most of the realm's food supply contains traces of the fruit. If that's what we ate, does that mean we'll become hollowed like your hand? You don't need to worry. You'd have to consume a large amount of the fruit regularly to exhibit any symptoms. But if that's the case, then why aren't I showing any symptoms? Why would you be inflicted and not me? If I had to guess, because the guards' meals are free of it. Otherwise, they'd risk Lord Dohalim noticing. I tried to warn him, but all it got me was locked up. They force-fed me the fruit the entire time I was in chains. It's a miracle I made it out. They eventually left me for dead, thinking I would succumb to my condition. But I survived and managed to escape. So the assassination plot, just a cover-up? What? Eventually, I found others like me, and together we founded the Gold Dust Cats. Our mission is to uncover the truth and warn Lord Dohalim. As you can see, though, we haven't gotten very far in that regard. But I'm hoping that's about to change, now you're here. Which is all thanks to your faithful feline servant. It was a shot in the dark, but fortunately you recognized her for what she was, and Zare accomplished her mission with flying colors. So what's our plan of attack, boss?
One of the Lord's routine inspections of the city. It's the only time commoners can talk to him face to face. That's the idea, anyway. His security is bound to be on high alert, but with you lot along, it's the best chance we're going to get to approach him. All right, we're in. But I have to know, how do you keep going with all you've been through? How have you not given up hope? Hey, someone has to fight for the future of the Danans here. ที่บอกพลังแห่ง The future? Lord Dohalim may be a wonderful person, but in the end, he's still a lord like any other. And lords can be replaced. Once the current contest is over, the next lord of Elba Menancia will take over. Then it'll be back to square one for all of us. That's why it's imperative Lord Dohalim sees the light. You really believe Dohalim is going to stick his neck out for a Danan like you? Is it so impossible to imagine? Everything begins with a simple leap of faith. Right. โอเคเรียบร้อย มีดาวอะไรก็ไม่รู้เสร็จไปก่อนได้ไหมเอาให้เราเล่นตรงนี้ต่อ Stay at night yes นอนหลับสวัสดีคุณพิมพ์สวัสดีคุณนี่แหละเอาเป็นฉากต่ออีกนี่คือตื่นเช้ามานายชบาทำอะไรเชี่ยยังมึนหัวไม่หายเลยอ่ะ Huh? อืม Uh-huh. ยืนอะไรตรงนั้นคนเดียวยืนดราม่าอะไรอยู่คนเดียว Can't sleep? อ๋อ ยังไม่หลับกันนะ นึกว่าหลับแล้ว And you? นึกว่าตื่นแล้ว I woke up randomly and couldn't fall back asleep. I'll go back to bed once I get tired again. How's your shoulder? Huh? My shoulder? Oh, you mean where Dohalim smacked me? It feels a little off, but... it's fine. I'll manage. Doesn't look like it's gotten much better. I'll give you some more healing. That should do the trick. Hey, yeah, you're right. That feels much better. Thanks, Xion. I've been thinking about what happened, and I was out of line. I know it takes more than a couple of bullets to bring down a lord. Forget about it. It's fine now. We all got out of there safe. And now you've healed me up too. We're going to take down all the lords. That was the promise we made, right? Yeah, I guess. But there was one other thing I wanted to ask you. Back at the palace,
Law said you took that hit because you were worried about me. What was it you were worried about? กัง That's วลเรื่องฉันจริงใช่ไหม kinda hard to explain. Just tell me. โอเคนางเริ่มชอบ Well, พระ for เอก one, นะ if we lost you, พ I อหน้า wouldn't กา be ก able แต to ก use the ปุ๊บหล่อ blazing ปุ๊บ sword ชอบ anymore. ปั๊บเลยนะนางเอกเรานี่ก็แบบ Obviously. ตอนไม่ถอดหน้ากากออกมาก็ But more เช็ important ด than เช็ด that, ใส่เขาเฉยเลย I guess พอถอดหน้ากากออก I มา just couldn't let หน้า you กาก die. แตกครึ่งหนึ่งนี่อย่างหล่อโอ้โหนางเอก Honestly, นี่แบบ I think that's all there is to it. There you go Yon saying kun stuff nidning. like that again. You never learn, do you? สายซึนสายซึน But ดีใจนะคะ เขาเป็นกังวลเราด้วย เขาห่วงเราด้วยอ่ะไปนอนเถอะปะโอ้แตกพระเอกโดนไฟช็อตตาย เข้ามาช็อตเอ้ยอุ้ย Anyway, it's necessary so we can fulfill our promise, right? จะแตกพระ Right. เอกเดี๋ยวไฟช็อต glad you remember that much. You okay? Anyway, I think I'm gonna go to bed. พระเอกเราก็ Sleep ซื่อ well. บื้อไม่รู้เรื่องเลยพระเอกญี่ปุ่นต้องอย่างเงี้ยนะซื่อบื้อแบบ ไม่รู้ว่าผู้หญิงชอบอ่ะล่าเริงแล้วก็ ไม่รู้ว่าผู้หญิงชอบตัวเองนะซื่อบื้อสุดๆแต่แตกเขาไม่ได้นะแต่เราไฟช็อต What am I doing? ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยคือใครแตะนางหรือนางแตะใครคน I นั้นจะ sent ไฟช็อต Kisara นะ back to town under the cover of night. You do realize that she was searching for you all this time, right? I wonder why. She never could let things go, ever since we were kids. Maybe she was keeping an eye on you all because she thought you might cause trouble. I wouldn't be surprised. Do we need to be worried about her? She could easily report us. Even if we could have kept her here, it would have just raised more suspicion. Besides, I want to believe in her. More leaps of faith, huh? Once we make our move, I'll send Zare to come fetch you again. Until then, stay close and try not to wander off too far. Guess we're waiting on word from Miguel for the time being. Let's go out somewhere then. Twiddling my thumbs isn't my style. I'm going with you if you are. If I let you people go unsupervised, you'd probably wind up too far out for Miguel's news to reach. Oh, come on. We're not children. How about you make like the rest of the city and play nice พ for ระเอก once? การ์ตูนญี่ปุ่นหลายเรื่องนะก็จะเป็นแบบร่าเริงสดใสอะไรเงี้ยเพื่อปลูกฝังให้เด็กๆที่แบบว่าอ่านการ์ตูนหรืออะไรตั้งแต่เด็กๆเขาจะได้แบบมีความร่าเริงเป็นมิตรแล้วก็แบบทำให้มีเพื่อนเยอะอะไรแบบนี้ค่ะเป็นการปลูกฝังว่าแบบว่ามีจิตใจดีอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้แบบคนรอบข้างรักอย่างเงี้ยมันเป็นการปลูกฝังในให้กับแบบเด็กญี่ปุ่นที่เขาพวกเด็กๆที่เขาอ่านการ์ตูนเขาก็จะแบบเพราะว่าเด็กๆมันก็จะให้พ่อแม่มาสอนอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะก็ญี่ปุ่นเขาใช้การ์ตูนเป็นสื่อนะเขาก็จะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่พระเอกเนี่ยก็จะแบบพวกการ์ตูนโชเนนการ์ตูนแนวแบบสไตล์เด็กๆหรือเกมอะไรที่เป็นอย่างประมาณแบบเนี้ยที่มีเพื่อนเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็แบบตัวเอกจะต้องร่าเริงหรือแบบรักเพื่อนรักอะไรแบบนี้ร่าเริง I know he said it's necessary, but are we sure Miguel's plan is a good idea? I mean, just because we came expecting a fight doesn't mean we have to have one. If Miguel is right about Dohalim, we may have no reason to fight. Dohalim may have found a way to build a future where Danans and Renans can live alongside each other in peace. Yeah, I guess that may be true, but I'm still not sure about this. I just can't bring myself to trust a Renan. I really don't understand what's going through Miguel's head. And as for him and Kisara... He said they were siblings, right?
but things seemed kind of awkward between them. I was an only child, so I never had to deal with that kind of stuff. Is their situation really that different from ours? I mean, I guess not, but... The reality is that we don't know what's true and what isn't about Menancia yet. Until we know that for sure, let's not pass judgment one way or another, okay? Yeah, okay. That's fair enough, I guess. อย่างพวกนันโตะอย่างเงี้ยตอนแรกก็พื้นไม่รักไงแต่พอแบบเหมือนก็สร้างมาว่าต้องเป็นคนล่าเริงเป็นอะไรอย่างเงี้ยพยายามอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อให้เด็กๆแบบเขาเหมือนอ่านการ์ตูนหรืออะไรเงี้ยเขาจะชอบพระเอกไงก็อยากเป็นแบบเหมือนพระเอกอะไรอย่างเงี้ยการ์ตูนก็เป็นสื่อที่โน้มน้าวจิตใจ So let me ask you something, Rinwell. Hootle and Miguel's cat are both animals native to Dana, right? Right. And Zoogles definitely aren't. Well, duh. Those things are too hideous to be from here. Not that owls are any better. Hmm? Ow! Ow! I take it back! I love owls! Owls are the best! I swear! Hootle's pretty cute, I'll admit. But I've also been rather partial to cats, too. What about you, Shion? Huh? Who? Me? Well, I guess... I like them both. Hmm? Nothing. I didn't say anything. Either way, the more I think about it, I've never heard of anyone keeping Zoogles as pets. Is it because Renans only use them for practical purposes? Yeah, that could be the reason. They were originally created to serve as beasts of burden, so to speak. Hey, can you guys quit standing around and get him to leave me alone? I'm begging you! I hate camping out. แบบเพื่อนรักนะเริงเนี่ยก็เป็นสไตล์การ์ตูนแบบโชเน็นอะ Maybe I'll get some training in before we eat. แล้วก็ส่วนน้อยก็จะแบบ Shion, could we talk a moment? จะมีแปลกๆออกมาส่วนใหญ่เบอร์2มันจะสไตล์เงียบขรึมอะไรเงี้ยนะเทพแล้วก็เงียบขรึมมุ่งมั่นอะไรเงี้ยแต่เบอร์1ส่วนใหญ่จะล่าเริงเพื่อนรักอะไรแบบนี้แบบเป็นคนล่าเริงอดทนอะไรแบบนี้ I think it's time we go to sleep. Come on, guys. We've got lots to do. เดี๋ยวเราจะเซฟไว้ก่อนมือของฉันมันร่ำร้องนั่นก็ไม่ใช่มือของฉันมันร่ำร้องอันนั้นก็มาแบบเบียวเลยอะมือของฉันมันร่ำร้องแล้วมันมาแบบแนวเบียวอะมันก็มีแบบตามยุคอะนะคะก็ยุค90 2000อะไรสมัยยุคนั้นอะนารูโตะวันพีซอย่างเงี้ยแล้วก็ฮันเตอร์ฮันเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวละครก็จะสไตล์เดียวกันหมดอะแล้วสไตล์แบบล่าเริงสดใสเฟรนลี่อะไรแบบเนี้ยก็แบบเหมือนอดทนแล้วเพื่อนก็จะเริ่มรักเริ่มมีเพื่อนมีอะไรแล้วก็เหมือนเป็นศูนย์รวมของเพื่อนอะไรแบบเนี้ยแต่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นศูนย์รวมของเพื่อนนะส่วนใหญ่การ์ตูนแนวโชเน็นอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวพระเอกต้องเป็นศูนย์รวมของเพื่อนอ่ะซึ่งมันก็เหมือนเป็นการสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยแหละให้เด็กรู้จักอดทนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างยุคก่อนหน้านี้อย่างยุคแบบก่อน90 2000สมัยเลยไปอีกอ่ะยุคเคนชิโร่เงี้ยมันก็จะเป็นสไตล์แบบพระเอกแบบว่าโชว์เดี่ยวเงียบขรึมโชว์เทพแบบออกมาโชว์เอาเท่คนเดียวเดินคือส่วนใหญ่การ์ตูนจะเป็นแนวแบบเดี่ยวคนเดียวอะไรแบบเนี้ยแต่พอหลังๆมามันก็ตามยุคอะพอยุค90 2000อะไรแบบนี้มันก็เริ่มแบบกลายเป็นศูนย์รวมของเพื่อนรักต้องมีเพื่อนต้องเป็นทีมอะไรแบบเนี้ย
ก็จะกลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วพอมายุคสมัยใหม่ก็คือยุคนี้นะตัวคาแรคเตอร์พระเอกญี่ปุ่นก็จะเปลี่ยนจากปกติเนี่ยในยุค 90-2000 เนี่ยตัวละครพระเอกญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่าอย่างที่บอกว่าล่าเริงแล้วก็ชอบมุทะลุคือแบบชอบแบบสู้พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยนะคะคือเหมือนไม่สนหน้าสนหลังอะไรคือบุกไปข้างหน้าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะในขณะที่ยุคใหม่พระเอกก็ยังเหมือนเดิมแหละก็มีความที่ยังมีความล่าเริงมั่งมีความแบบเขาเรียกอะไรน่าเริงมันน่ารักมั่งแต่ว่ามันเพิ่มความฉลาดเข้ามาไงในยุค 90-2000 นะตัวละครส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยฉลาดมันจะเหมือนกับชอบมุทะลุบุกเข้าไปอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ก็เน้นคือเฟรนลี่เพื่อนเยอะมีความเป็นทีมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอยุค 2000พอยุคใหม่เนี่ยคือเขาเพิ่มความฉลาดนะคะพระเอกยุคนี้จะเป็นยุคสายอินเพื่อนรักเพื่อนอะไรต้องมีคอนเซปต์เดิมแต่ว่าสอนให้เด็กรู้จักแบบคิดหน้าคิดหลังอะไรแบบนี้นะแล้วอย่างเดมอนสเลเยอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมเจ้าทันจิโร่เงี้ยก็แบบกลายเป็นพระเอกสไตล์ที่แบบว่าก็เป็นคนล่าเริงอดทนเหมือนกันเหมือนยุค 90-2000 แต่ว่าเขาจะมีสายอินและคือมีเพิ่มความฉลาดเข้ามารู้จักต่อสู้รู้จักประยุกต์คิดหน้าคิดหลังเป็นคนวางแผนให้กับทีมซึ่งสมัยก่อนตัวละครพระเอกไม่ค่อยเป็นตัววางแผนหรอกส่วนใหญ่ในยุคนั้นพระเอกจะเป็นตัวแบบเขาเรียกอะไรแบบมุทะลุพุ่งเข้าไปแล้วมันก็จะมีเหมือนเบอร์2ที่แบบเงียบขรึมเทพๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตัวที่คอยช่วยวางแผนหรือคอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าพอยุคใหม่เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปแล้วล่ะก็จะกลายเป็นว่าพระเอกเนี่ยจะเป็นสายอินส่วนใหญ่จะเป็นสายอินแทนละจะเป็นสายคิดคิดหน้าคิดหลังคิดนู่นนี่นั่นประเมินสถานการณ์อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นตัวที่เหมือนสั่งให้เพื่อนทำนู่นทำนี่ซึ่งถ้าคาแรคเตอร์แบบนี้สมัยก่อนมันจะเป็นตัวแบบเพื่อนพระเอกอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่พอยุคนี้ปุ๊บกลายเป็นพระเอกจะมีอินมันก็มีหลายเรื่องนะแต่เราจำไม่ได้อย่างเนี่ยเดมอนสเลเยอร์เนี่ยเห็นชัดทันจิโร่ด็อกเตอร์สโตนก็เป็นแต่ตอนแรกตัวนั้นอีกตัวนึงจะเป็นเหมือนจะเป็นพระเอกแต่ว่าเจ้าหัวหอมมันดังกว่า หัวใช้เท้านั่นก็สายอินแบบคิดหน้าคิดหลังคิดก่อนอะไรเงี้ยก็คือเหมือนพอยุคนี้เนี่ยพระเอกก็จะมีความคิดหน้าคิดหลังมากขึ้นอะไรแบบนี้ซึ่งในส่วนเกม Tale of เนี่ยยังเหมือนคอนเซ็ปต์มันยังเหมือนเดิมเหมือนสมัยยุคเหมือน 90-2000 แบบว่าพระเอกล่าเริงแบบอดทนแล้วก็นี่แบบเขาเรียกอะไรชอบช่วยเหลือผู้อื่นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ซื่อบื้อซึ่ง Tale of เนี่ยมันเป็นเกมก็แนว RPG มันก็ต้องเป็นสไตล์แบบเนี้ยส่วนใหญ่พระเอกส่วนใหญ่ก็จะล่าเริงเหมือนพวกโชเน็นเว้นบางเกมเนาะที่มันแบบอาจจะเครียดหรืออะไรนิดนึงมันก็อาจจะแบบดาร์กหน่อยอะไรอย่างนี้คุณมิบอกว่านึกถึงหลายเรื่องนะอย่างแบ็คโคเวอร์นางเอกก็แอบชอบพระเอกแต่พระเอกใช่แบ็คโคเวอร์ก็เป็นพระเอกก็มุทะลุบ้าพลังนะแต่แล้วก็นางเอกก็แอบชอบพระเอกแล้วพระเอกก็จะโง่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้ทำไมการ์ตูนญี่ปุ่นพระเอกต้องโง่ด้วยโง่แบบดูไม่ออกจะเหมือนจะอินจะฉลาดแค่ไหนก็จะไม่รู้ว่านางเอกชอบหรือมันไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าชอบแบบโอ้โหแบบเขางุ้งงิ้งขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยเพลงก็จะแบบเก่งทุกอย่างแต่ซื่อบื้อซื่ออย่างเดียวคือซื่อบื้อเรื่องความรักนะไม่รู้ทำไมยูกิก็เป็นยูกิร่างอาเทมร่างฟาโรอะไรก็ไม่รู้สู้อย่างเดียวผู้หญิงเขาอ้อยสุดฤทธิ์แต่เราสงสารนะเรารู้สึกว่าเราแบบคนอาจจะชอบนางเอกมากใช่ไหม
ยูกิอะนางเอกชื่ออะไรนะเราจำไม่ได้ผมสั้นๆอะแต่เราไม่ชอบนางเอกเรื่องยูกิเลยนะเพราะเรารู้สึกว่านางเอกคนนี้แบบคือเจ้ายูกิเขารักนางเอกคือเขาชอบนางเอกคนนี้ซึ่งแบบเขาเป็นยูกิร่างอ่อนโยนนะแล้วนางเอกคนนี้เราจำชื่อไม่ได้อะทุกครั้งที่เขาแบบเข้าหายูกิอะเขาไม่ได้อยากคุยกับยูกิไงคือเขาอยากคุยกับอาเทมอะอยากคุยกับฟาโรห์คือนางอะจะจีบฟาโรห์นะนางอะไม่ได้อยากจีบยูกิอะแล้วแบบเหมือนยูกิก็รู้ตัวแล้วทุกครั้งที่ถ้าในการ์ตูนนะในแบบในคอมิกนะแต่ในแบบในเขาเรียกอะไรนะในอนิเมะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยแต่ตอนที่อ่านในการ์ตูนอะคือเหมือนกับแบบสงสารยูกิมากอะเหมือนกับว่าแบบยูกิอะรู้ตัวนะว่าแบบยายเนี่ยชอบฟาโรห์ที่อยู่ในร่างของเขาอะแล้วยูกิก็แบบเนี่ยถ้าเธออยากเจออะเดี๋ยวเราเรียกเขาออกมาให้นะได้ให้ก็ได้อะไรเงี้ยคือแบบสงสารยูกิมากอะคือเราดูแล้วแบบแล้วนางก็จะแบบไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรหรอกฉันน่ะชอบยูกิที่เป็นยูกิเองไม่ได้ชอบยูกิเองชอบฟาโรห์เองชอบองค์อาเทมเพราะว่านางแบบพอองค์อาเทมออกมานางจิกสุดฤทธิ์อะคือนางลากนางจิกสุดฤทธิ์แต่คือพอเวลาแบบอยู่กับยูกินางไม่เห็นจะจิกยูกิอย่างนั้นเลยคือแบบสงสารยูกิอะแล้วเราก็แบบรู้สึกแบบอ่านแล้วเราไม่ค่อยชอบคนนี้ไงคือเหมือนกับสงสารยูกิไงแล้วพอยูกิแบบเหมือนเศร้าๆอ่ะแบบเนี่ยถ้าเธออยากเจอเขาเดี๋ยวฉันเรียกออกมาก็ได้เดี๋ยวฉันเรียกเขาออกมาให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบอุตส่าห์แบบว่าลากไป2-2ยูกิก็ดีใจเนาะคิดว่าแบบนางจะคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยกับตัวยูกิอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบนางแบบไม่ได้อยากคุยกับยูกิอะนางอยากคุยกับอาเทมแล้วนางก็แบบนี่เลยคนนั้นยังไงหรอคนนี้แบบถามแต่เรื่องอาเทมอะแล้วคือแบบแล้วยูกิก็น่าสงสารนะคือชอบเขาแล้วก็เหมือนกลายเป็นสะพานแล้วแบบอาเทมก็แบบไม่ได้สนใจนางอะในคอมิกตอนแรกๆก็คือไม่ได้สนใจอะไรคือมันไม่รู้เรื่องอะว่าใครชอบมันหรอกมันสนใจแต่เรื่องดูเอลแล้วก็แบบสงสารยูกิอะแล้วยูกิก็แบบเนี่ยแบบถ้าเธออยากเจอเขาเดี๋ยวเราเรียกออกมาให้ได้นะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหแล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่หรอกไม่ต้องเรียกออกมาหรอกยูกิก็คือยูกินะฉันแบบแล้วก็แบบเหมือนไปให้ความหวังยูกิว่าแบบเฮ้ยฉันชอบเธอที่เธอเป็นเธออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเธอการแสดงเธอไม่ได้ชอบเขาไงเธอชอบองค์อาเทมอย่างแรงอะเธอพยายามจิกองค์อาเทมทุกครั้งที่องค์อาเทมออกมาคือนางทั้งลากทั้งดึงทั้งขับแบบจะไปเดททั้งคือเหมือนกับแบบเสนอหน้าเกินอะแต่พอเวลาแบบอยู่กับยูกิไม่เห็นจะคันอย่างนี้เนี่ยแล้วพอแบบอาเทมแล้วตอนที่มันจะมีตอนสุดท้ายที่อาเทมกับเหมือนไปโลกหลังความตายค่ะที่ต้องสู้กับยูกิกับไปโลกหลังความตายใช่ไหมแล้วก็ร่างก็แยกออกมาแล้วเหมือนองค์อาเทมก็เดินทางไปโลกหลังความตายแล้วเขาจะไปอยู่โลกหนึ่งความเชื่อของอียิปต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแบบนางก็แบบเหมือนกับนางให้ความหวังยูกิเยอะมากอ่ะเพราะว่านางอะอยากเจออาเทมใช่ป่ะแต่พอตอนที่อาเทมไปอ่ะอาเทมจะไปแล้วว่าทุกคนก็แบบมันเป็นการตัดสินใจขององค์อาเทมแล้วอะไรเงี้ยคือทุกคนก็ยอมรับได้แต่นางยอมรับไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วคือนางก็บอกว่าเนี่ยแล้วเนี่ยแบบยังเราก็ยังอยู่ตรงนี้แบบเหมือนไม่ไปไม่ได้หรอนู่นนี่นั่นคือพยายามล้างอาเทมไว้อะแล้วคือแบบเฮ้ยฉันอ่านการ์ตูนแล้วฉันรู้สึกแบบแล้วจะให้ความหวังยูกิทำไมอะคือการแสดงออกแต่ละอย่างคือแกไม่ได้ชอบยูกิไงแกชอบองค์อาเทมแกชอบองค์ฟาโรห์แต่แกแบบเหมือนเข้าหายูกิเพราะว่า
อาเทมอยู่ในร่างยูกิอะแล้วพอสุดท้ายที่อาเทมไปอะนางก็แบบเหมือนไม่ได้สนใจยูกิเลยอะนางแบบเราก็อยู่ที่นี่ได้เหมือนเดิมนู่นนี่นั่นคือพยายามลังอาเทมไม่ให้ไปอะแล้วคือแบบสงสารยูกิมากอะฉันแบบว่าอ่านไปแล้วแบบไม่ชอบนางเลยอะแต่หลายคนอะชอบนางนะแต่กำลังรู้สึกว่าแบบกำลังสงสารยูกิมากแล้วเหมือนในเรื่องเหมือนยูกิจะเป็นคนที่เขาเหมือนอ่อนโยนแล้วอ่อนไหวอะเหมือนเขาเป็นเด็กนูบเรียกแบบดูแบบเป็นเด็กนูบแล้วมีใจอ่อนโยนนะแล้วเขาก็เหมือนไม่ค่อยกล้าปฏิเสธคนอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเด็กแบบน่ารักนูบบ้าแล้วแต่โดนแบบยายนี่แบบจิกแบบว่าเฮ้ยแบบคือถือว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเหมือนยูกิก็ชอบนางอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่นางอ่ะไม่เหมือนจะแบบไม่ได้ชอบยูกิแต่ก็แบบจิกเขาไว้อ่ะแล้วแบบคือนางชอบอาเทมอ่ะแต่นางจิกยูกิไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอยูกิแบบเนี่ยแบบพอยูกิเฟลอ่ะไปให้เหมือนให้ความหวังเขาแล้วทีนี้พอเฟลแบบพอยูกิเริ่มเฟลว่าแบบพออาเทมออกมานางก็แบบเสนอหน้าเกินเหตุอะไรเงี้ยแล้วแบบยูกิก็รู้สึกด้อยไงเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยแบบนางอ่ะเหมือนจะชอบคนนั้นอ่ะไม่ได้ชอบเราอะไรแบบแล้วนางก็จะแบบพอรู้ว่ายูกิเสียใจเลยใช่ปะนางก็จะชอบให้ความหวังยูกิอ่ะยูกิก็คือยูกินะฉันนะแบบรักยูกิที่เป็นยูกิแต่พออาเทมออกมาคืออะไรจ้าเสนอหน้าสุดฤทธิ์คือแบบแบบลากไปเดทอะไรแบบดึงของสุดฤทธิ์คือยังไงจูบกันด้วยคือยังไงคือแบบเธอฉันมีความรู้สึกว่าเธอแบบเธอน่าตบมากอะถ้าฉันเป็นเพื่อนยูกิแล้วฉันจะจิกหัวนางออกมาเลยอะคือแบบเฮ้ยจะเอาใครสักคนจะเลือกอาเทมหรือจะเอายูกิแล้วทีนี้พออาเทมไม่อยู่ฉันคบกับยูกิก็ได้แบบเฮ้ยเหมือนไปเหมือนเป็นแฟนกับยูกิแยกขับอ่ะมันไม่ใช่ไงคือตลอดเวลาที่ผ่านมาคือนางแสดงแบบออกแบบชัดเจนมากเลยอ่ะว่านางชอบแบบชอบอาเทมอย่างแรงอ่ะในคอมิกนะในมังงะแต่ว่าในหนังในอนิเมะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ในมังงะนี่คือแบบไม่ชอบนางเลยอ่ะไม่ได้ชอบนางที่ไม่ได้ชอบนางที่แบบว่าคือนางอ่ะชอบตรงที่นางมีความมั่นใจมีอะไรของนางอ่ะแต่ไม่ชอบนางตรงที่แบบอย่างเงี้ยให้ความหวังแล้วไปจีบเขาอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูแล้วก็แบบสงสารนะสงสารยูกิมากคุณมิตรบอกอาเทมเท่เนาะใครๆก็รักใช่ไหมองค์อาเทมแต่นั่งจูบกับอาเทมไงมันมีมูวี่หรืออะไรอะที่นั่งจูบกับอาเทมมาแล้วแบบแต่นางเป็นแฟนยูกิไม่ใช่เนาะเราก็แบบจะเอาใครเอาสักคนถ้าไม่เอาอาเทมก็เอายูกิก็เลือกยูกิแล้วก็อย่าไปยุ่งกับอาเทมได้ไหมถ้าจะเลือกอาเทมก็อย่าทำร้ายยูกิเหมือนนางแบบเหมือนรู้ว่าคบกับอาเทมไม่ได้อ่ะไม่ถึงอ่ะแบบอาเทมสูงเกินไปอะไรเงี้ยหรอแล้วก็มาเป็นเหมือนเอายูกิเป็นสำรองไว้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไงแต่ก็คือในอนิเมะหลังๆก็แบบเป็นแฟนกันนะอะไรเงี้ยแต่แบบช่วงแรกอะถ้าใครอ่านเนี่ยคือแบบบางคนอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะแต่ก็แล้วอ่านแล้วรู้สึกแบบสงสารยูกิหลายรอบมากที่นางแบบทำร้ายจิตใจแบบยูกิเพื่อที่จะเหมือนอยากจะคุยกับอาเทมคือถ้าคุณไม่ชอบยูกิคุณก็ต้องพุ่งไปที่อาเทมอย่างเดียวแต่ไม่ใช่แบบให้ความหวังทั้งที่แบบตัวเองจิกอาเทมอยู่อะไรเงี้ยมันเฮ้ยมันเกินไปอ่ะลองถ้าใครไม่เคยอ่านมังงะลองไปอ่านมังงะดูมันมีหลายตอนมากเลยอ่ะแบบยิ่งตอนที่ตั้งแคมป์อะไรแล้วลากแบบที่ไมอุตส่าห์แบบลากเหมือนไมแบบอุตส่าห์แบบว่าดึงยูกิไปให้เจอกับนางอ่ะ
แล้วนางก็แบบว่าไมค์ก็คิดว่ายูกิแบบชอบนางก็ชอบยูกิอะไรเงี้ยแต่นางชอบอาเทมเนี่ยพอลากไป2 แล้วแบบเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขายังไงบ้างอะไรคือยูกิแบบสงสารยูกิอ่ะพูดออกมาว่าเนี่ยถ้าเกิดแบบเธออยากเจอเขาเดี๋ยวฉันเรียกออกมาให้ก็ได้นะหนูไปเลยนึกว่าจะได้คุยกัน2 ต่อ 2อะไรเงี้ยยูกิดีใจจะตายหนูไปเลยจ้ะโดนยายนี่ยึกยักอยากคุยกับอาเทมสุดฤทธิ์ไม่เป็นไรหรอกยูกิก็เป็นยูกินะฉันนะชอบยูกิแกชอบองค์อาเทมฉันเห็นแกจิกอาเทมทุกครั้งที่ออกมาเลยแกอย่าหลอกตัวเองอย่าหลอกยูกิโหดร้ายมากดูไปแล้วแบบนอกจากเรื่องดูเอลแล้วเรื่องความลับก็โหดร้ายสำหรับยูกิเหมือนกันโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะก่อนแล้วก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวก่อนแล้วเปลี่ยนเกมก่อนแล้วไปนะจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ